Lagi janda. Atau buat kerupuk. Parah banget kayak malam. Izin dari mana ya? Yeah.